Nes I gychwyn ymarfer yoga achos i ddechrau o'n i eisiau rhywbeth oedd yn helpu fi symud yn well. Ond dros y blynyddoedd mae wedi dod i olygu lot mwy achos mae wedi helpu fi ddod i nabod fy hun yn lot gwell. Dwi'n gallu hefyd rheoli fy meddwl, rheoli fy emosiynau, gwybod be i wneud os di pethau'n dechrau teimlo allan o reolaeth. Dwi'n teimlo bod gennym fi box tools mewn yoga sydd yn helpu fi ddod i nôl i gydbwysedd. Yn amlwg mae yoga yn cael ei ddallt rwan fel rhywbeth sydd o fudd mawr i iechyd corfforol a meddyliol yr unigolyn. A'r pwyslais wrth gwrs ydy bod ni'n tynnu'r ddau beth yna at ei gilydd, so bod yna ddim gwahaniaeth rhwng y corff a'r meddwl, bod ni'n ystyried y corff a'r meddwl fel un peth sydd yn dylanwadu ar ei gilydd. Ac da ni'n dylanwadu ar hwnna drwy anadlu a symud ag pethau sydd yn gwneud i ni deimlo chydig bach yn well. Heddiw, da ni'n mynd i ganolbwyntio ar ffitrwydd y meddwl drwy fyfyrio. Pan da ni'n dechrau ymarfer myfyrio, un o'r sgiliau cyntaf da ni'n ei ddysgu ydy sut i ganolbwyntio'r meddwl ar un pwynt. Mae'r meddwl yn naturiol fel mwnci bach yn neidio o gangen i gangen i gangen, ac mae rhaid i ni ddysgu sut i ddod â'r meddwl yn ôl at angor. Da ni'n gorfod dewis angor sydd yn gweithio i ni. Heddiw, fyddwn ni'n defnyddio'r anadl. A pan mae'r meddwl yn crwydro i ffwrdd, da ni am atgoffa'n hunan i ddod â'r meddwl yn ôl at angor yr anadl, dro ar ôl tro ar ôl tro. Ond y peth pwysica un cyn cychwyn myfyrio ydy bod ni'n eistedd yn gyffyrddus. Dwi'n eistedd o coesau wedi croesi ar y llawr yn gyffyrddus, ond i'r rhan fwyaf o bobl, yn enwedig wrth ddechrau, mae'n llawer haws bod mewn cader. Felly steddwch yn gyffyrddus yn eich cader, trio gael y cefn i fod yn eitha hir ac yn syth, a rowliwch y sgwyddau nôl unwaith neu ddwy jyst i ryddhau tensiwn o'r sgwyddau. Allwch chi hefyd jyst rowlio'r pen o gwmpas yn arwain efo'ch trwyn, ac yna dod â'r pen i safle llonydd. Dwi am eich gwahodd chi i gau eich llyged rwan. Ond os nad ydych chi'n gyffyrddus efo'ch llyged ar gau, yna mae'n berffaith iawn i chi gadw'r llyged ar agor, jyst triwch i meddalu nhw ychydig bach. Felly gyda'r llyged ar gau neu ar agor, trowch eich sylw at eich corff. Ac i ddechrau jyst teimlo'r corff, yn eistedd ar eich cader. Teimlwch eich traed ar y llawr, teimlwch bwysau'r coesau yn drwm yn erbyn eich cader. Gadewch i'ch bol feddalu. Gadewch i'ch gwyneb feddalu. Yn enwedig eich llyged a'r gofod tu ôl i'ch llyged. Ac yna trowch eich sylw at eich anadl. Peidiwch â trio rheoli'ch anadl o gwbl, jyst i wylio fo a'i deimlo fo, wrth iddo ddod i mewn trwy'r trwyn, ag allan. I mewn, ag allan. Ac wrth i chi anadlu i mewn i'ch bol, teimlo'r bol yn meddalu wrth dderbyn yr anadl i mewn. Ag allan. A jyst cariwch chi ymlaen i ddal eich sylw ar angor yr anadl gymaint â phosib. Dal i ymlacio'r corff. Yr anadl yn feddal ac yn esmwyth. Ac yna dechrau teimlo eto y traed ar y llawr, eich coesau ar y gader. Gadael i'r sgwyddau na ddechrau rowlio nôl unwaith eto dod â bach o symudiad i mewn i'r corff. Ac yna rwbio'r dwylo efo'i gilydd, gosod nhw dros eich llyged, agor y llyged, a dod â'r dwylo i lawr at eich coesau. A dyna ni.